Jotono phung kaham. Tini nokni bwskango kisa video khainani ma phaikha. Tamoni hwnkha khe chwng joto sai mano, o masni tei salnwi ni bisingo no kaisa tini 25, 26, 27, 27 tarikgo Tripura ha gwnangwi chwng jotono uansuk laijak, chwng jotono khaka laijak. Agartala ni Astobal ground o thwngkhola o mega mass gathering hai khe ba lukuthum panda bubagrani chaitokmung bai khlaijak. O lukuthum panda o hai khe ba borok kuthum laimani panda o ani khajani takhuk tei bukhuk song ma phani soman nirok borok jotono je nogo kwnwi tongkha khe khoroksa khlaiwi, nogo charjona tongkhe kwnwi khlaiwi, chwng jotono omo party no torjak yawi dophani bagwi ang bo Astobal mado bubagra bai baksa loge roinai hinwi joto uansugwi phaija baidi hinwi ang nongthani ma kobokjago. Kok khe hai si jotoni khao no kaisa question arise wngwi mano. Tamani bagwi Astobal ground le chwngno thangthai kwlai. Astobal mado thangwi bubagrani loge, bubagrano loge roi laha hwnkha hinkhe chini twma mathai kwlai. Omo kwbangma thani ni, kwbangma borokni thani ni question arise wngwi mano. Chwng sai mano jotono. Tabok North East o eight state hai khe ba atta rajyo tongo. O atta rajyo no twiwi thansa One North East hinwi bubagrani chaitokmung bai all North East ni leaders rokni chaitokmung bai thansa wngnani thangwi tongo. Omono Tripura hani borok rokno teibo si samung rwnani bagwi bubagra chwngno joto Tiprasano ringkha. Omoni ringkha o panda o, o Astobal ground ni je mega mass gathering o Tripura hani Tiprasa bukung bara rokni leader simi phailiya. Borok simi tongliya. Phai manjaknai Meghalaya ni CM, Chief Minister, chini Sir Conrad Sangma, teibo phai sok phainai top top leader North East ni borok wngkha, chwng joto sai mano. Nagaland ni BJP ni khoroksa spokesperson hai khe ba former MLA. Bo khoroksa belai spokesperson BJP ni kwrwng sijak rwngjak hinwi manmani. Bo phai sok phainai, bubagra bai baksa bo party join khainai North East, One North East o. Mohon Lama Kikon. Tei bo phai sok phainai Dima Hasao ni belai talented hai khe ba belai tabok tani sanai Tripura hao je chini bukung barani o leader kaham kaham hwnjakma hai. O Dima Hasao bo khoroksa top leader Daniel Langthasa bo phai sok phainai. Tei bo haino Meghalaya ni former Forest Minister and Environment ni Minister Sir James Sangma borok phainai. Tei ang khoroksa khoroksa khe saliya, kwbangmano phainai. Jotoni state ni no top leader oro participate khai phainai. Aboni bagwi ani khajani takhuk tei bukhuk song, chwng bubagrano simino asawi tongo. Tiprasa rok bubagrani simino chwng yogwi mansinai, omo chwng joto srai srai. Ente kaisa kok, chwng bomo hai khe kebengjak abo chwng joto srai srai sai mano. Tongmung buini ADC Autonomous District Council bai chini Autonomous District Council no TTADC no sola hwnkhe kwbangma ni bisingtwi no chwngno deprive khaijagwi tongmani chwng nugwi tongo. Bubagra bono nugwi tongwi manya. Chini All India o 10 ta ADC tongmani bisingo buini ADC o je sujug subida mai tongmani, buini ADC o, ADC ni borok rok je babe develop khai tongmani, omo hai khe ani ADC o le tamani bagwi romaya wng? ADC ni hano o ADC ni bono naikol phang wngo, boni no odhikar. Tamani bagwi ADC ni land no chwngno DM ba control khainai wng? Bubagra omono twiwi fight khaiwi tongo. Chwng landslide chwng jodi si chini Tiprasano roi kwlangmaya hinkhe chwng kusung kusung bosor bosor thang tongnani chini imangsa ta nukdi. Bubagra bono bar bar sai tongo. Boni bagwi tini Bubagra fight khai tongo. Chini Tiprasa accord khaijakmani, o Tiprasa accord no twmani bagwi daiti implement khaiya, implementation khaiya. Omoni khorang tei chwng joto saimano 27 tarigo chini Agartala ni malik bo Tiprasa, Udaipur ni malik bo Tiprasa, tai sanai tabok Teluma ni malik bo Tiprasa, na or jaga kebo malik wngwi manya, chwng Tiprasa, Tipra hani bwsa, chwngno o kusung kusung oro tong phainai, chwngno malik hinwi chwng proman roi rwnai hai se. Omono Bubagra naio, omono Bubagra muchukjak. Chwng kwbangmano saimano. CPM no 25 bosor, 35 bosor Tiprasa ni bagwi kaisa hanai omo hai, kusung kusung tongwi thangmanai omo hai kaisa nwng manifesto swijagwi phunukdi. Hai ba chwng logo roi phaikha, joto ma laikha. Bono age logo roi phaimano chwng nwng chaya bo haya hinwi tei sajaknai kwrwikha. Teibo chwng BJP alliance hinwi phano haino BJP ni onek leader rok sao, chwng si or jaga ni, chwng si ADC ni nokphang, chwng si Tiprasa no jonojati no chwng si hamjago hinwi. Thik ase Tiprasa, Tipra Motha Roman script sao hinwi nok rwya phang sidi. Ba nini bwsa rok Roman script no twiwi porwi tongma ba sajaya si nok ba rw hinwi sa bole. Tei rw sidi ta. Nirokni manifesto direct funding swijak tongo. Tamoni bagwi implement khaimaliya Tipra Motha de kebeng, Bubagra de kebeng na. Nirokni or jaga 120 page swijak tongo, rw sidi ta. Chwng welcome. Chini Tiprasa accord no tongmung no implement khai rw hwnkhe, implementation khai rw hwnkhe, ang nini bwskang phai sao, even Bubagra BJP wngna nango hwnkhe BJP wngnai, jotoni BJP ni khas top nirok se samung ma khainai khe chwng hakhe bo khainai, but Tiprasa ni manthai, Tiprasa thinang thinang, thinango thang thangjaknai, omoni solution rok hwnkhe tini bo ready chwng BJP khainani hai se. Bubagra khud ang BJP khainai hinwi bo gosip bai hai se. Tama khe hai khe hai, hai khe hai khe chwngno thwng tongmani bagwi Bubagra 2023 o political yaka sinai Tiprasa rok kha siya hinwi bo ma uansukjak. But tabok khe o Tiprasa no ang mwthang masa jora nang khe ang jephangnai haphano ang Tiprasa no mwthangwi phunuknai phano omo hai khe somai chawi bo samung khai tongo. Khe chwng loge rwmani hai de. Chwng Bubagra to Netaji Subhash Chandra hai khe, "Give me blood, I will give you freedom," hinwi hoya kho bole. Ang thwi rw di hinwi hoya. Agartala kisa meeting phalaijak di khe chwng thanglai nango. Nokhla soba kisa khlai khe nokhla soba khlaijago. Nok thansa khe tonglai di khe chwng thansa khe tonglai khe se pai ha. Ja kisu Bubagra se khainai. Boni bagwi ani khajani takhuk tei bukhuk song. Please, nirok 27 tarigo samung humung tong phano phaiwi Astabal mado ekdom sara Tripura omo hai borok se kuthung ya kho Tiprasa. Omo hai khe chwng kuthung phunuk lai jabainai. Aswk sawi nirokno koiwi nani kono mwthak khe jotono khulumbai kha. Bubagra long live, Tiprasa long live, hambai.